no hai bata mothagai toni jakma kok silchawe khadulaijak taltham romai bata maniani bagai tabuk hinke mandai block habanok piskango khadumuk funuk laikha kabangkok chakra rok randi tei batani shep manai rok daktino manthai tongmani batani rang ruoi tei talbrum brum no manai tongnani bagai hapangni thani shanmung disaka hoda hamkraite hodarung tangbedikni naikol mumbai bata taltham romoi mothak jakhini koksil chamung disaka mandai block ni bisingo bata manai tongnai rok phasalo mandai block habanogo kuthumoi khadumung phnuklaika bata manai tongnai rok borokni koksil chamung salkolok romoi bata mania angai belai rangri bialo kalaika borok waire wai tangbediko kurungi bo mungsa yapri sejakya khadumung phunuknai rokni shanmung daktino talthamni batani rang waishabaino ronani nangnai tei fainai salo talbrum brum no bata ronani nangnai hini saka bata maya ni bagai sing salagnya ni kaya aku ini dia sing kanya nanggung kan sing kanya ni bagai bata maya talbus bata maya na di masing tong hayu dong mas sama lagi mas so hakai tong kan shep manai tongnai rok khorai mungri wi saka tomung leria wino borokni shanmung rok supungja gya hinke fainai salo teibo kotor jobabo ongkhori mano hinei bero report news now